أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. АллахӀа Къуръан чу чӀоагӀа белгалдаьд, Элчано ший къамаьлашка белгалдаьд, صلى الله عليه وآله وسلم, гаргало хоттар. Эггара хьалха хотташ йола гаргало, даьца-наьнаца хотташ йола гаргало я, дӀадахача дарсага вай белгалдаьча тайпара, шоллагӀа кхоачарагӀа болчар царна гаргало бехкегӀа йолаш, цу тайпара гаргало хоттар бусалба дино эггара чӀоагӀа адам сутара деш дола хӀама да. Къуръан чу АллахӀа йоах: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. АллахӀа Ӏибадат де. АллахӀа Ӏибадат деш цхьаькха юкъе ма воалл. Цудухьа АллахӀ воацаш кхычунна Ӏибадат де мег аьнна вола саг кераста ва. Яллахь, мегий хьо, мегаций хьо аьнна шек ваьнна саг кераста ва. Даьла воацаш кхычунна Ӏибадат даь саг кераста ва. Бакъда Даьла воацаш кхычунна Ӏибадат дар доацаш, хьарам долаш наха леладеш дола хӀамаш да. Цу хьарам долаш дола хӀама цу наха хьадаьд аьнна Ӏибадат ала цхьайолча метташка сурт цхьатарра долаш. Масала, сужуд дар. АллахӀа мара сужуд де бокъо яц. АллахӀ воацаш цхьаькханна сужуд де бокъо яларе, мара сесагаца сужуд дайта дар аз мара мара хьашт мел воаллаш. Но амма бакъда цхьаькха сага сужуд даьд цхьан саго. Керастал дий из? Дац, нагахьа санна из Даьла ва аьнна дог тийша веце. Укхунна Ӏибадат да-кх аьнна дог тийша веце. Хьарам дий? Хьарам да-кх аьнна. ХӀана ма де аьнна да пайхамара нахьи даьд. Цхьаннахьара цӀабаьхкача хана цун асхьабаш баьхка-баьхка пайхамара сужуд де, фу де доахк шо? Дера цар паччахьаш сужуд дора цар, хьо тӀехьа ва сужуд де. Ма де, цига аьнна цо АллахӀ воацаш кхычунна де йиш яларе, керастал даьд оаш, индал аьнна дац. Цудухьа тахан вайцига даьржад из дукхане оал. Цудухьа сужуд дар хьарам да АллахӀ воацаш кхыча сага, лерхӀам беча наькъа тӀехьа, сий деча наькъа тӀехьа бе дац, моллагӀа наькъа тӀехьа бе дац, хӀуттар веш бе дац, хьарам да. Но амма бакъда Даьллахь, укхунна АллахӀа санна Ӏибадат де мег аьнна, Ӏа сужуд дой, ца дой, мег аьлча дика. ХӀана? Керастал яхаш дола хӀама, новкъост тохар яхаш дола хӀама дегах кхоттам белхаш да тхоай болх. АллахӀ воацаш кхычох дув баар хьарам да, дукхагӀчар яхачул дегӀа ШафиӀий мазхӀабага карахӀат да, керастал дац. Са даьсара, вошсара алар керастал дац, хьарам да, карахӀат да. Хьарам хилар хаьдда дац. Но дукха кхаь мазхӀабо хьарам да йоах, ШафиӀий мазхӀабо хьарам дац из йоах. ХӀана аьлча Элчано биа бар йоах дув. أفلح وأبيه. Даькъала хиннав из цун даьсара, нагахьа из бакълуй, аьнна дар йоах. Пайхамара баа йиш я, кхычар баа йиш яц аьнна жопаш тийнаб цхьаболча Ӏаламаша. Но керастал дац. Нагахьа Даьла ва-кх из яхаш хьо тийша веце. Ну, дув лоархӀий цох, дув лоархӀац цох. Имам Ахьмада йоах, пайхамарах беш лоархӀ. ХӀана аьлча шахӀадат шин рукнах цхьа рукн йолаш да. Вайцига даьржад из Даьла воацаш кхычох дув баар керастал ма дий. Ай, дац, керастал фуд? Керастал да Даьлаца цхьаькха юкъе ва яхар. Ер Даьла моргге ва яхар, укхун хӀама кара да яхар. Укхун царна низ бийкъаб АллахӀо яхар. Цох тешар ва, из да керастал. Цудухьа йоах Дала: АллахӀа новкъост ма ве, Ӏибадат цунна мара ма де. Цхьаькха бусалба сага кийрахь цу тайпара хӀама дац. ШоллагӀа йоах Дала: وبالوالدين إحسانا, даьцеи наьнацеи дика хила, даьцеи наьнаца дика хила. Даьцеи наьнаца хьо дика ца хуле, аз мегаш дац хьона, йоах Дала. وبذي القربى, гаргарча нахаца дика хила. واليتامى, бошцани дика хила. والمساكين, мискача нахаца дика хила. والجار ذي القربى, гаргара волаш вола лоалахочунца къаьстта дика хила, ши хьакъ да хьона цига чу. Гаргарча сага хьакъи, лоалахочун хьакъи, из бусалба хуле, бусалба сага хьакъи. Кераста волаш вола лоалахо вий, цун лоалахочун хьакъ лораде дезаш ва хьо цун. Кераста волаш вола гаргара саг вий, гаргарча сага хьакъ лораде дезаш ва хьо цун. Бусалба волаш, лоалахо а волаш, гаргара вале, кхо хьакъ ловзаргдеш ва хьо цун: лоалахочун хьакъи, гаргарча сага хьакъи, бусалба сага хьакъи. والجار الجنب, хийра лоалахочунца дика хила. ШоллагӀчар карт-картагӀа йола лоалахочунца, гаьна вагӀаш вола лоалахо шовзткъа цӀенга кхаччалца Ӏа вист шарӀо. والصاحب بالجنب, хьай фусам-нанацани дика хила, е хьайна уллув вагӀа новкъостаца дика хила, ши маӀан дац цун, Ӏаламнаха. وابن السبيل, наькъа водаш, хӀама эшаш чуэттача сагага хьажа. Машина чарх иккха вола, кӀаьдвеннав, хьогвеннав, мецвеннав, бийса яккха езаш ва, цунга дика хила, цунга хьажалахь. وما ملكت أيمانهم, нагахьа санна шоай чулатташ лаьш бале, царца дика хилалаш, акхарна юкъера цхьан сагаца шо дика ца хуле, аз мегаргдац шоана. ХӀана, Къуръан чу АллахӀа деш дола амараш уж да, аз яхар ца дой, аз мегаргдац шоана, йоах Дала. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. АллахӀах кхера, йоах Дала, АллахӀах кхера. Цо шоаш де аьнна хӀама хьа а ца деш, оаш кӀалдутарах кхера. Цо ма де аьнна хӀама оаш хьадарах кхера. Даьла парз лораде, хьарам хӀама хьа ма де, гаргало хоадарах кхера. Оаш гаргало хоаде, аз мегаргдац шоана. Дика къонахий малаш ба аьлча, йоах Дала: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. АллахӀа къоастаде аьнна йола гаргало хетташ бараш ба дика къонахий. Дика кхалнах, бузза бусалба нах, мурдаш, суннат лорадераш, уж ба уж. Гаргало хедеш бараш бац. Гаргало хедеш бараш бац. Цудухьа шке бусалба сага даим хьакъ да гаргало хоттар. Бусалба нах эгӀабеш, бусалба нах хедабеш, гаргало хоадеш, нах бекъаш яхаш да къамаьл деш вола саг харц ва шоана. ХӀана, даим нах вӀашагӀкхетта, шӀаргӀа хилийта, барт хилийта, гаргало хотта яхаш мара дац шоана, Къуръана чуи суннатагахьа хьадоагӀаш мел долаш дола къамаьл. Бусалба нах, гӀалгӀай мехка мел бахаш бола нах бусалба нах ба. لا إله إلا الله мел яхаш вола саг бусалба саг ва. Къулбехьа дӀаверзаш латташ мел вола саг бусалба саг ва. Пхи ламаз деш вола саг бузза бусалба саг ва. لا إله إلا الله Ӏа аьлча кераста ва хьо, ламаз дича кераста ва хьо яхаш наха юкъе даьржа къамаьл дий, дӀадаккха из къамаьл, дӀадаккха. АллахӀа мегаргдац шоана. АллахӀа мегаргдац шоана. АллахӀ цаӀ мара вац, йоах укхо, а керастал мишта, Даьла цаӀ ва яхаш дешангахь дац цу кераста. Но амма бакъда Ӏа, хьона Дала хьакъала хӀама ховш доацаш, Ӏа харцахьа кхета а даь, дӀа цхьа 200 шу хьалха цхьан саго жоп а денна, цхьан профессоро, цун жоп хьаийца, Къуръана, сунната бӀаргаш дӀа а айна, Ӏа жоп кхайкадаь дар яхаш сага бехк мичаб. ХьатӀавола Къуръана тӀа, сунната тӀа, цу тӀа дӀагӀоргда вай дӀахо. Къуръана, сунната хьатӀавоагӀаш вар, хьоца хьакхете нийса ва, ца кхете юстара ваккха вай, мел гаьна хала вале, мел гарга вале, мел воккха вале. Мел воккха вале. Кхыметтел Къуръанаи суннатаи духьал додаш, цар къамаьла, цхьан къамаьла духьал додаш, дунен цӀи хеза воккхача Даьла велес къамаьл деш хьаэцар дац. ХӀана, Даьла къамаьлаи, Даьла Элчан къамаьлаи духьал хьан къамаьл хиннад? Даьллахьа, е Даьла велий къамаьл Ӏоттаргда вай, йоах, дунено. ТӀарикъата, шариӀата мел волчо. Даьллахьа, цхьа ца ховш иккха хургда, кхыдар ала ваьнна хургва, кхетам чура ваьннача хана аьнна хургда. Даьла велий хилча кхыдар ала йиш мичай цо, а ер аьнна латташ да, а ер доагӀаш дац, хӀана, укх Къуръана, сунната духьал да. Мазхаб дац аьнна дале, тӀехьа эцац кхыметтел хьа, кхыча меттел, а Ӏайи ази аьнна хургда. Цудухьа гӀалгӀай мехка мел багӀаш бола нах бусалба нах ба. Ахьлу суннат болаш бола нах ба. А бусалба нах Къуръано кхаь даькъе бийкъаб. منهم ظالم لنفسه, бусалба наха юкъе ба, йоах Дала, во хӀамаш деш бола во нах. Доккхий къинош деш бола нах. Я РасулаллахӀ, бусалба саг зина деш хургвий, хургва, къаракъ мелаш хургвий, хургва, аьнна ма дий. Цу маӀан фуд, Ӏа къаракъ мелаш дин чура аравале, из валац. Зина деш аравале, валац. Кхыметтел саг вийча тӀехьа аравалац. Оапаш бувцаш хургвий аьлча, хургвац аьнна. Ну, цу маӀан дац из кераста да яхар. Оапаш бувцаш хургва. Ну, шога да шоана оапаш бувцар яхар да, из мунафикъ сага белгало я оапаш бувцар. Шога да из сов. Ну, бусалба вац яха маӀан дац цунна тӀа кхыметтел. ХӀана, Хьафиз ЗахӀабечо оапаш бувцар доккха дола къиношта юкъера къа. Ну, эггара доккха дола оапаш малагӀа ба? Далла харцо тӀакхолларе, Даьла Элчанна харцо тӀакхолларе, сона харцо тӀакхелла вола саг-м ший жожагӀатен чу моттиг кийчъяь латташ хилара, дог тийша хилва из аьнна. Гаргало хоадаь ва хьо Даьлацеи Даьла Элчанцеи нах. Бусалба нах бекъа ма бекъа, бусалба нах вӀашагӀкхотта, хӀама ца кхетавечунна дӀахьеха. Я АллахӀ, Ӏаламнах вай башха даьнна дале, вай кхеташ деце, ай, Ӏа хӀана ховш дац? Прямой эфир хьаоттаяь, телевидени хьатӀахьийха, Къуръани пайхамара суннати Ӏодилла, истолашта Ӏохайша за круглым столом. Мехка бӀаргагуш вопрос къаста хӀана дац вай, нагахь вай бакъдале? Ай? Дера, со Ӏа хац яхе бакъ ма вац. Мехка бӀаргагуш Ӏоха веза дийша саг, ший харц волча метташкара тоба де хьагӀатта веза. Укх 15 шера аз шуга мел дийца долаш дола къамаьл, 2001 год укхаза ма лаьттавий со. Укх 15 шера аз шуга мел дийца долаш дола къамаьл е мах ма бац. Къуръан чу кхыдар доагӀаш сона бӀаргадайча со юхаваргвеций? Е цхьан бусалба сага ма бац. Иштта хила веций дийша вар, дешаш вар? Цудухьа бусалба нах бекъа ма бекъа, бусалба наха керастал тӀа ма дехка, бусалба наха хьарам хӀама леладу акхар ма ала ца леладечо. Ӏа белгалдаь латташ да вайна Элчано: «الحلال بين». Аз хьанал мел дар белгалдаьд шоана. «الحرام بين», аз хьарам мел дар белгалдаьд шоана. «وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس». Цу хьарамчоа, хьаналчоа юкъе белхаш да шоана, ийна белхаш да, дуккхача наха ховш доацаш, Ӏаламнаха мара ховш доацаш. «من وقع في الشبهات وقع في الحرام». Цу чу вахар хьарам хӀама чу вала тарлу шоана. ЦӀагӀа лораваннар ший сий лорадаь ва шоана, ший дегӀ лорадаь ва шоана. ХӀама аьннадий цо? А тоъаш ма дий из: «تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك». Аз къаьга йолаш йола кӀай Ӏокъар дутац шо, дом тӀа боацаш, ди-бийса цхьадар къаьга йолаш йола, Дала хӀалакваьр мара цу тӀера дӀаваргвоацаш бола, хьадувц са сунната тӀехьа. «تركت فيكم الثقلين ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا كتاب الله وعترتي أهل بيتي». Аз ши хьаст бутаб шоана, аз ши никъ бутаб шоана, аз ши муш бутаб шоана. Царех шо товсалой, шо декъаза даргдоацаш цӀаккха а. Даьла жай Къуръани са цӀен нахи. Бухаре хьадис да хьона из. 25 миллион ва хьона тахан пайхамара цӀен наха саг. ШиӀиташта юкъера цаӀ вац хьона пайхамара цӀен нахах. МуӀтазилитех хинна бац хьона пайхамара цӀен нах. Хьашавиятех хинна бац, таймият, ваххабият бац. Ахьбашех бац, хьабашиташ бац. АшаӀира ба, матуридия ба, ахӀлул хьадис ба, диъ мазхӀаб ба, тӀарикъата бохкаш ба. Цу Даьла Элчан тӀехьенах мел долаш бола боккхий Ӏаламнах бар, хьогга вай Даькъастен чу хьа а баьхка, дуне вӀашагӀкхийттача хана ацар хьалха а йолаш, хьукам даьча хана тахан Даьла лаьтта бахаш мел болаш бола нах, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ мел аьннар бусалба ба, царна юкъера хӀара саго керастал даь дале, отдельно хьукам дергда вай, амма бакъда общий тоабашта юкъера по сунне хьабоагӀаш бола ахӀлу сунна вал жамаӀа бараш, ашаӀира Ӏакъидат долаш, диъ мазхӀаба бохкаш болаш, диъ мазхӀабо къоабал тӀарикъата бохкар ба. ШиӀиташ новшество леладеш ба, ваххабияташ ва новшество леладеш ба, таймия, ваххабия, хьашавия да цар основа, салафия оал царех. Яхаш йола заключени хьаяьраш уж бац. 152 Ӏалам саг вар уж. Даьла лаьтта цӀихеза болаш бола. Эггара йоккха йолаш йола бахьа университет программе хьажа хьабаьхка. Даьла Элчан тӀехьенах эггара керте волаш вола кхы Ӏалам саг юкъе волаш. А цар оапаш бувц. Аз дийшар Къуръано бувцац. Царна тӀехьа хила йоах пайхамаро, тӀаккха нийсхургда шо. Цхьан сага мненен тӀехьа ца водаш, 999 миллион тысяч сага тӀехьа вахаш дика хет сона. Нагахь санна 999 миллион уж профессор веце, 1400 шера хьабаьхкача Ӏа дагардоацачул тӀехьагӀа. Из ма дий из диъ мазхӀаб баьха. Виъ мазхӀаб да салафаш ма бий. Хьо салафах хила вале, виъ мазхӀаб да вала ма везий хьо. Эггара тӀехьара веннар имам Ахьмад веций, имам Ахьмад, имам ШафиӀи, имам Малики, имам Абу Хьанифати, ахӀлу сунна беций, амма малув ахӀлу сунна вар? Уж миссел суннат лорадеш лаьтта нах мичаб, десятки тысячи мутаӀаламаш хьакхебаь, царна тӀехьа латташ цу духьа да уж диъ мазхӀаб. Берригаш дӀаэтта царна хьайоагӀаш йола цхьа тоаба я из. Цхьан сага жоп дац уж. Эзар-эзар сага жоп да хӀара мазхӀабах доаллар. Цудухьа уж нах хьабекъаш вале, хӀанз АллахӀа йийца гаргало хедечарех ва хьо, бусалба нах бекъабечарех ва хьо, лични амбици хьалхаяьккхачарех ва хьо, политика динал хьалхаяьккхачарех ва хьо, дуне ахарт динал харжачарех ва хьо, тоха цу хӀамах букъ тоха. Дийшача сага цхьаккха къам дац. Дийшача сага цхьаккха политика яц цун, цун политика Даьлеи пайхамареи яхаш долаш дола хӀама цу мехка бахача наха дӀа а этта, наьха цхьоагӀо лораяр. Цу тӀара дӀаваьнна дийша саг вац. Элчанга хаьттар, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏабдуллахь бин МасӀуда ва из, дӀахаьттар аз, йоах: أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ Я РасулаллахӀ, АллахӀа эггара дукха еза Ӏамал малагӀа яр? الصلاة على وقتها, ха ма хиллинге деш дола ламаз да хьона, Ӏабдуллахь, аьлар цо. قلت ثم أي؟ ТӀаккха ламаз даь ваьлча, эггара хьалха аз де дезаш дола хӀама малагӀа дар да? بر الوالدين, даьгеи наьнага хьажар да хьона тӀаккха, аьлар цо. ثم أي؟ Парз ламаз даь ваьнна, даьгеи наьнага хьажа ваьлча, фу ду аз? الجهاد في سبيل الله, Даьла динагахьа гӀазот дар да хьона. ТӀом бар да хьона, йоах цо. ГӀазоти тӀоми яхача хӀаман юкъе ши хӀама да шоана. ХӀана аьлча, جهاد яхари, قتال яхари ши маӀан да Ӏарбий меттала. وقاتلوا الذين يقاتلونكم, йоах Дала. Шоаш тӀом хьачубечарна, керастанашта тӀом дӀабе. ولا تعتدوا, тӀом дӀа ма хьабе оаш, тӀом хьаца хьабой цар. ЖихӀад фуд? Даьла дин дӀаоттадар. ТӀом фуй? Даьла дин хьога дӀа ца оттадайташ, латташ болча мехка временно из моттиг мукъа йоаккхаш хана Ӏобеш бола хӀама. Иштта мара баь бац Даьла Элчано хьалхарча заман чу тӀом. ХӀана? Керттера Даьла дин дӀакхайкаде. Барт бе мел тугачарца барт беш хиннаб. Хьо бусалба наха юкъе Ӏохайна жихӀад деш воалл, сай бусалба нах боабеш воалл, Америка тӀехьа бат. МалагӀа гӀазот? Цу гӀазот аьлча, из гӀазот дац шоана пайхамара дийцар. Эггара доккхагӀа долаш дола гӀазот да шоана, харц волаш вола хьакима, харц волаш вола паччахьа духьал дӀаэтта, ва паччахь, ва хьаким, харц лу хьо алар, аьннад пайхамара. Цул доккхагӀа гӀазот дац шоана. Эггара доккхагӀа дола гӀазот да Даьла дин дӀахьехар, Даьла дин кхайкадар, Къуръан Ӏомадар, ламаз дар. Из да из гӀазот яхар. Цхьаькха къамаьлга йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, Аба ХӀурайрата къамаьл деш вар: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Даьлагеи къематдийнагеи тийша сага хьаьший лерхӀам бе. Хьаьший лерхӀам бе веце, Даьлагеи къематдийнагеи тийшача нахах вац хьо. Ӏеса саг ва хьо. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Даьлагеи къематдийнагеи тешаш волча саго гаргало хотта. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Даьлагеи къематдийнагеи тешача саго дика хӀама мара багах дӀа ма ала. Багах дӀаала дика хӀама хьайга деце, цхьаккха ца оалаш Ӏел хьо, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. ХӀана? Хье а лорабу Ӏа, уж нах лорабу Ӏа тӀаккха. Бухари, Муслим хьадисаш да уж. Наха даим яппар еш, Ӏоттар еш, во хӀамаш деш латташ вола саг, йоах пайхамара: هلك المتنطعون، هلك المتنطعون، هلك المتنطعون. Дала хӀалакболба наха Ӏоттар еш, яппар еш бола нах. Дала хӀалакболба наха Ӏоттар еш бола, яппар еш бола нах. Дала хӀалакболба наха Ӏоттар еш, яппар еш бола нах. Кхоцци аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Наха Ӏа яппар яьй, Ӏа Ӏоттар яьй, Ӏа моттигаш котдоаргбац хьо. Хьай дегӀ лораде, عليك بنفسك, хьай дегӀ лораде, йоах хьога АллахӀа. Тувлабенначар тӀаккха хьона зе дергдац хьона. Аба ХӀурайрата йоах, цхьаькха къамаьл даьд пайхамара, аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم قامت الرحم فقالت: هذا مقام العائذ بك من القطيعة؟ قال: نعم. Аба ХӀурайрата йоах, Даьла Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم, хьадис дувцар Бухари, Муслима, ер хӀама хаьдда хиннад: АллахӀа деррига халкъ хьакхеллар. Из халкъ хьакхеллача хана гаргало хьаэттар цу юкъе. Гаргало Дала хьакхелла халкъ ма дий, да. Цу гаргалоно аьлар: Веза воккха хинна вола Даьла, шийна хьоца лоравалар дехаш йола моттиг я-кх ер, хьогара сайна лоравалар дех аз. Дала цунга аьлар: Бакълув хьо, أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك. Гаргало, раьза хургдий хьо? Хьо хеттар сай ялсмаленах къахетамах хоттаргва аз, хьо хоадаваьр сайх хоадавергва аз, аьлар. Аьлар цунга Дала: بلى, раьза ший, аьлар. Цудухьа гаргало хеттар Дала шийх хетта ва шоана, гаргало хоадаяр Дала шийх хоадаваь ва шоана, а Дала хоадаваьча моттиг яц шоана иблисаца мара, а иблиса моттиг яц шоана жожагӀатаца мара. Ма хоаделаш гаргало тӀаккха, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. قال: فذلك لك, хьона аз денна совгӀат да хьона из, аьлар Дала гаргалонга. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرؤوا إن شئتم, шоаш раьза дале, ер аят Ӏодеша, укх аято яхар из да шоана, аьлар пайхамара. Дала йоах: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا الأرحام. Я, йоах Дала, шоаш лаьтта тӀа хьаарадаьнначул тӀехьагӀа лаьтта тӀа бохамаш деш, гаргалонаш хедеш леладоаккх шо. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Лаьтта тӀа бохамаш деш, къаьстта гаргалонаш хедаь нах, Дала наӀалт аьнна нах ба шоана. Дала бӀарз берзабаь нах ба шоана, къор берзабаь нах ба шоана. Царна жожагӀате мара моттиг яц шоана, йоах шоана Дала Къуръан чу, ер аят Ӏодешаш хургда шоана, Дала гаргало хадаяр мел даккха де, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Аба ХӀурайрата йоах цхьан къамаьлагахь, Даьла раьза хилва цунна: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. ثم من؟ قال: أمك. ثم من؟ قال: أمك. ثم من؟ قال: أبوك. متفق عليه. Я РасулаллахӀ, аьлар цхьан саго тӀа а вена, эггара чӀоагӀагӀа со хьажа везар малув? Хьа нана я-кх. ШоллагӀа хьа нана я, кхоалагӀа хьа нана я, диълагӀа хьа да ва-кх. Нана бехкегӀа я шоана Даьла яхаш дац из, нано кхозза халонгара ха Къуръан чу АллахӀа йоах: حملته أمه وهنا على وهن. Цхьан халонгара цхьан халонга воаллаш лелаваьв хьо нано, керахьа воалаваьв хьо, Ӏа ваьв хьо, накха воалаваьв хьо, кхе ваьв хьо, дукхагӀа хьежа хало яьй хьа нано, наьна терко чӀоагӀа елахь Ӏа ца йой, из мегаргдац хьона. Дизза даь хьакъ дӀа а денна, дизза наьна хьакъ дӀа а денна, нана эшаш цхьа хӀама ма диталахь, из мегаргдац хьона, йоах хьога тӀаккха Дала. Цхьан къамаьлагахь цхьа саг тӀавера, йоах Аба ХӀурайрата, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамар волча: يا رسول الله, аьлар цо, إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني، وأحسن إليهم ويسيئون إلي، وأحلم عنهم ويجهلون علي. Я РасулаллахӀ, гаргара нах ба са. Цхьа гаргара нах ба са, даим царца гаргало хет аз, амма бакъда дӀахедаю цар соцара гаргало. Со шоай мел дӀавахача хьабагӀац уж. Аз дикан мо хьабийхача хьабагӀац уж. Сона гӀо эшача хана коа багӀац уж. Со дӀавахача теркал вац цар, яхар да цо яхар. وأحسن إليهم ويسيئون إلي. Даим царца гӀулакх леладеш, царца дика ва со, но во хӀама мара хьабӀаргагуш хӀама дац сона царгара. وأحلم عنهم ويجهلون علي. КӀаьда, мерза ва со царца, даим дика хӀама мара алац аз, во хӀама леладу цар сона даим. Фу хургда сох, фу хургда царех, мишта да из, фу де деза со? فقال: لئن كنت كما قلت فكأنما تصفهم المل ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Дера, Ӏа яхар бакъ дале, аьлар Пайхамаро, малхо етта латташ йола гӀум керамашка Ӏа юъеш санна ва-кх хьо царна. Цун маӀан фуд аьлча, йоах Ӏаламнаха, цу гӀумаро кер ботта-ботташ цамогаш ма вай хьо. ХӀана аьлча, цар хьалоатташ долча мона иштта дукха къинча бу-кх хьо. Цар царна хулар доккха да-кх чӀоагӀа. Но амма бакъда хьона Даьла оагӀорахьара даим гӀомчий хургва хьона, хьо иштта хуле. Хьо иштта хилалахь даим. Но цар леладар доккха да чӀоагӀа, но хьо иштта хила веза, иштта хьо хуле мара вац хьо гаргало хеттар яхар да цун из тӀаккха. Цхьан къамаьлагахь йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. رواه البخاري ومسلم. АллахӀа шийна рузкъа шортта доаржадар дезаш хьо вале, Дала ха яхъяр хьо дезаш вале, хьай гаргало хетташ хьо. Дуккхача Ӏаламнаха йоах укх хьадисах, действительно, боккъонца гаргало хетташ волча сага ха Дала дӀаяхйу, цун ше тӀехьа йолаш йола ха чакхъяьнначул тӀехьагӀа кхы а хала цунна Дала дунен чу ваха, цунна хьожадаь долаш дола рузкъал совнагӀа шийгара Дала рузкъа тел цунна. Гаргало хетташ волча сага боккъонца ший гучахь дола маӀанаш тӀекхир маӀан да цун, йоах дуккхача Ӏаламнаха. ХӀана, ينسأ له في أثره, яхар يؤخر له في أجله وعمره. Йоах имам Нававийс, رحمه الله, цунна АллахӀа оттадаь 60 шу даьлча лергва аьнна Лавхьул-Махьфузе латташ дола хӀама кхы Ӏотохаргья цунна Дала из 60 шу хьакхаьчачул тӀехьагӀа, гаргало хетташ хьо хинна вале. Гаргало хетта вац хьо, хӀанз хьалхарча хьадисо Ӏодийцача тайпара Ӏа из даь деце. ХӀана, гаргало хотташ вар кхоъ ва: واصل, مكافئ, قاطع яхаш кхо саг воагӀа. ليس المكافئ لواصل, аьннад пайхамаро. Васил яхар гаргало хеттар ма вий, а мукафиъ яхар шийца гӀулакх хьалеладечунца гӀулакх юхалеладаьр ва. КъатӀиӀ яхар гӀулакх хьалеладечунца хоадаь вагӀар ва. Хьайца гаргало хьалелаечунца гаргало дӀалелаяьр вий, цох алац шоана гаргало хеттар. Из вац шоана, из гаргало хеттар сай хоттаргва аз Дала яхаш вар. Из вахча из гаргало хаьттача, аз рузкъа лургда хьа яхъергья яхаш вар. Хьайца кхоадаь багӀачарца дӀахийттар мара, вахча гаргало хийттар-м, вож-м хьайна хьалеладаьча духьал Ӏа баь болаш бола бекхамашта юкъера бехар, хьайна хьааьлча гӀулакха Ӏа аьнна баркал мара дац. А гаргало хоттар Даьла духьа хила деза. Даьла духьа дар хье гоама а волаш, хье везаш боацаш, хьай никъ хьаеллаш боацаш, хьай дикадар бон боагӀаш боацаш, хьай неппар еш, хьайх йоахар дувцаш, хьай Ӏоттар еш лелаш болча наха, царца гӀулакх леладеш, царех дика хӀама мара ца оалаш, цар эшача хана дӀа а водаш, дикадар бон дӀа а водаш, хьай коа хьа а бийхаш, боагӀе а ца боагӀе а, хьа ца баьхкача царна бехказлуш, во хӀама деш царна бехказлуш, цу тайпара хьа латте гаргало хетта ва хьо. Цу тайпара цу латте гаргало хетта вац хьо, аьлар цун пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха къамаьлагахь йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «الرحم معلقة بالعرش، تقول: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله». Даьла Ӏаршах тоссаенна уллаш я шоана гаргало. Даим кхайкаш я из: «Веза-воккха хинна вола Даьла, со хеттар хьайх хотталахь, со хоадавар хьайх хоадавелахь», яхаш. Вай Бухари, Муслим хьадис да из. Даьла Ӏарш яхаре, аз шоана даим белгалдоахаш да шоана, диц ма лелаш. Даьла Ӏарш яхаре, Даьла тӀавагӀа Ӏарш яхаре ши хӀама да шоана. Даьла халкъ оал вай Даьла халкъах. Даьла цӀа оал вай хьажа цӀенах. Даьла цу чу вагӀа яхар дац шоана. Даьла Ӏарш оал фуд? Дала хьакхелла кхолламашта юкъера кхоллам ба из, Даьла ба из. Ну, Даьла Ӏарша тӀа вагӀа яхар новшество леладеш бола хавариджий Ӏакъидат да шоана, хьашавиятий Ӏакъидат да шоана. Потом Ибн Таймията поддержать даьд цу Ӏакъидата, Мухьаммад бин Ӏабдул-Ваххаба поддержать даьд цу Ӏакъидата. АллахӀ доазув долаш ва, АллахӀ моттиг йолаш ва, АллахӀ дегӀ долаш ва. АллахӀ действительно Ӏарша тӀа лакхе саца ва, из цун моттиг я, из цу тӀа Ӏохайна вагӀа. Ну, мишта Ӏохайна вагӀа хац. Кхоана доагӀача къематден чухь Мухьаммад пайхамар Ӏарша тӀа хьа а ваьккха, ший царна Ӏохайна цу уллув, биъ пӀелг Ӏобилла моттиг я сайцига яхаш дола къамаьл Ибн Таймията МажмуӀул-Фатаваш хьадаь латташ да, чӀоагӀа кхераме къамаьл да. Даьла Элчано даь къамаьл дац шоана из, Даьла Элчан асхьабаша даь къамаьл дац шоана из, салафу-салихьинаша даь къамаьл дац шоана, халафаша даь къамаьл дац шоана, мухьаддисини, фукъахӀаи усули къамаьл дац шоана, диъ мазхӀаби къамаьл дац шоана, ашаӀират, матуридит къамаьл дац шоана, тӀарикъата, шариӀата бохкачар къамаьл дац. Хьанер да? Новшество лелаш нах. Малаш ба? Ал-хьашавийя. Бовзаш бий? Бовзаш ба. Дунен цӀи а хеза Абул-Хьасан АшӀари кхыбараш хьабоагӀаш хинна, бола а болаш мушаббихӀа, муджассима, ал-хьашавийя яхаш цӀи йолаш. Новшество леладеш тоаба аьнна, дунен цӀи а хеза латтача тоаба. «قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد» яхаш дола сурата духьал яьнна йолаш йола тоаба. ХӀана? Цу сурато соцадеш дола тавхьид цхьа тӀакхийцад. Цу сурато йоах: АллахӀ оагӀув яц, моттиг яц, дегӀ дац, хӀама тара вац. Укхо йоах: оагӀув я, дегӀ да, моттиг да, хӀама тара ва. ХӀун хац? «هل تعلم له سميا», цхьаккха цу тайпара цӀи йоаккхаш хӀама дац Дала йоах, да дера йоах акхар. «ليس كمثله شيء», цхьаккха хӀама тара вац, ва дера, йоах Ӏа. Хьал кхераме да шоана. Кхераме да шоана из. АллахӀо хьаенна яц хьа хьаькъал, хьаькъал дий, хьа мозг дий, АллахӀо хьакхелла дац ший сущность мишта я. Хьона ха дезар да, малув, малув, малув хьа Даьла? АллахӀ ва. Хьалхале йолаш вац, чаккхале йолаш вац. Цхьаккха хӀаманга хьашт вац. ЦаӀ мара а вац, дийна а ва, къамаьл дувцаш ва, къамаьл оазеи хьарфеи дац, оазеи хьарфеи вай дараш да. Деррига хӀама хозаш ва, деррига хӀама бӀаргагуш ва. Хоза яхар лерг яхаш дац, бӀаргагу яхар бӀарг яхаш дац. Деррига хӀама ховш ва, ший лайнар хьаде низ кхоачаш ва, низ чӀоагӀа болаш ва, цун лайнар мара хьа а хилац. Из ва-кх са Даьла яхар. Всё. Цул совнагӀа хьона кхы хӀама ха вӀаштӀехьадала дац хьа Даьла оагӀорахьа, цу оагӀорахьа уйла ма е йоах, цу оагӀорахьа уйла яр новшество да, из да бидӀат. Цу хӀамах лорале, цу хӀамах лорале. А гаргало хоадаьча наха АллахӀо доккха Ӏазап лургда йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Пайхамара цхьан дийнахьа аьлар: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟» Ва нах, доккхий къиношта юкъера эггара доккха дола къа малагӀа дар да ала аз шуга. Кхозза аьлар цо: «Ва нах, доккхий къиношта юкъера эггара доккха дар малагӀа да ала аз?» «Хьаала, я РасулаллахӀ», асхьабаша яхаш. КхоалагӀа аьлар цо: «Доккхий къиношта юкъера эггара доккха дар малагӀа да ала аз?» «Хьаала, я РасулаллахӀ». «الإشراك بالله», Даьлах новкъостал, Даьла лорадолда вай. Хьайна дин чура араваьнна АллахӀ гешт дергдац хьона. «وعقوق الوالدين», даьца-наьнаца во хилар. Даьс-наьнас гаргало хоадаяр. ТӀаккха иштта да хьа юхе мел бисачарца гаргало хоадаяр. Тхьовра аятагахь аьннадарий Дала: даьс-наьнас гаргало хотт, гаргарча нахаца а гаргало хотт, бошца а гаргало хотт, мискача нахаца а гаргало хотт, лоалахочунца а гаргало хотт, наькъа арависача сага а гаргало хотт, укх латта новкъостаца а, фусам-нанаца а гаргало хотт аьннадарий, царцара гаргало мел хоадаь, гаргало хоадаьр ва шоана шоллагӀа. КхоалагӀа: فكان متكئا فجلس, дӀа оагӀора ваьнна вагӀар из Ӏохайна, хьагур хайра из тӀаккха. فقال, аьлар цо: ألا وقول الزور وشهادة الزور، ألا وقول الزور وشهادة الزور، ألا وقول الزور وشهادة الزور, яхар цо, Даьллахь, сацавалар из аьнна, сов чӀоагӀа тхо кхерадар. Дукха яхар цо из: харц тешал дар да шоана, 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 яхар цо пайхамаро. АллахӀа мегаш дац хьона харц Ӏа тешал деш. Мел зӀамига хӀама мара хьа даь деце а, аз мегаш дац хьона. Аз мегаш дац. Цхьан къамаьлагахь доагӀа пайхамара цӀерах, صلى الله عليه وسلم: من الكبائر شتم الرجل والديه. قالوا: يا رسول الله، وهل يشتم الرجل والديه؟ Эггара доккха дола къинойх да шоана ший даьна-нанна юхь дӀатӀаэтта яппар яр. Я РасулаллахӀ, малув ший даьна-нанна яппар ергьяр? Аьлар асхьабаша цецбаьнна. ХӀана аьлча цар хьаькъал хьалоацаш мича хиннад, даьна-нанна яппар ергья яхаш дола хӀама саго тахан деш латташ дале а. Но амма бакъда укх хьадисах ловр из дац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: نعم, дера, йоах. يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. متفق عليه. Ӏа ваха-вахе цхьан сага даьна яппар ю цо, хьа даьна ю. Ӏа вала хьа да вала хьакхийца, хьа да вала хьакхийца оал цо. Хьа нана яьлча, хьа нана яьлча, Ӏалайхиссалам. Тахан вай дуза дукха. Хьа да да-кх, Ӏа хьо хьа да да-кх оал. Хьай даьна дӀатӀаэтта, хьай нана дӀатӀаэтта, цун юхь къамаьл дӀатӀаэтта, морг ва хьо хьайна. Доккха дола къинош да тхан даьна. Бусалба сагага яппар яр, бусалба сага човха вар, цунцара гаргало хоадаяр дӀадаьнначул тӀехьагӀа дий цу къамаьла. Хьай даьга-наьнага яппар яь, юхь духьал моттиг яь, яьккха дӀаяьлча шоллагӀа. Укхунцара хьо тайнав аьнна дӀадалар дац. Укхунцара товхьера къинтӀера ваьккхар Ӏа, укхунна фу ду Ӏа? Даьна-нанна яь яппара кхоана боагӀача къематди дӀаваха везаш ва хьо. Цу метташка АллахӀа жоп дала дезаш ва хьо. Цу хӀаманах лорале, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан къамаьлагахь йоах пайхамаро: لا يدخل الجنة قاطع, гаргало хоадаь саг ялсмале дӀачугӀоргвац. Хьал аз Ӏамал дийца хьадис Бухари, Муслим хьадис. Ялсмале дӀачугӀоргвац гаргало хоадаь саг, ялсмале дӀачугӀоргвац гаргало хоадаь саг. Иштта кхераме да из. Цкъа Ӏазап Ӏайша мара, яха маӀан да цун тӀа. Нагахь керастал даь веце, хӀана керастал даь воаца саг гайнганца араваргва, ну, масса эзар шу даь. ФаьхӀаргда мукъагӀа хой, эзар шу яхар фаьхӀаргда мукъагӀа хой. Къематди хьа маца доагӀаргда санна, хьона каш мел воаллаш йола заман чу Ӏазапе хуле фу де деза хьа? Ялсмале, жожагӀате мара хӀама мичай хьона каша? ДӀа къематденга хьежа везаш вац хьо, каш Ӏочувала ваьннача минуте йисте даьлар хьа дохк. Цига дӀадоладора хьона, хӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалхара ахарта ден хьачувосташ йола фусам каш да хьона. Цу чура моттиг кхераме йоле, дӀахо мел йодар кхы а кхераме я хьона. Цу чура хьа атта хуле, дӀахо мел йодар атта я шоана. القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Каш ялсмален беш я шоана, е жожагӀатен гӀув я шоана, аьннад пайхамаро. Цига дӀадола ма гой хьа къемат. Къематди хьаэттача 50 тысяч лет латта ма везий хьа дӀа-метта. Цул тӀехьагӀа ваха ма везий хьа жожагӀате. А бац кхоачаш ба хьо ялсмале гаргало Ӏа хоададой, е 60 лет мара, эггара тӀехьа ваьлча 100 шу мара кест нах цецбоале, 100 шу даьккхад аьлча, сенна хувцаш да Ӏа из дӀачу хӀамах, йоах хьога тӀаккха Дала. Сенна хувцаш да Ӏа из? Цудухьа хӀара сага ха яц шоана шоллагӀа саг увца. ХӀара сага ха яц шоана шоллагӀа сага бӀарахьежа. Е хӀама ду Ӏа аьлча, дӀачунна бӀарахьежа, хӀара шоллагӀа вар хӀама хьо ва хьона вувцар яхаш. Вац хьо ва хьона вувцар. ХӀара вар ва хьона вувцар. ШоллагӀа вар вац хьона вувцар. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Шоай дегӀамашта де хьисаб, АллахӀа шоашта хьисаб далале атта хургда шоана. Тоба де хургда хьа дунен чура аравалалехь тӀаккха. Тоба де аравале, АллахӀа гешт дергда хьона. А тоба ца деш дӀаволле, дӀа метташка, метташ чӀоагӀа талха я хьона. Оцу хӀаман тӀа дӀабаха беза бусалба нах. АллахӀа товфикъ лолда вайна. АллахӀа бусалба наха юкъе цхьоагӀо е барт дӀаоттаболба. Даьла Элчан асхьабий лелабаьча наькъа хотталва вай Дала дунен чу, ахарта ден чу. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.